estos niños, para que tú, Señor, llenes de amor, de paz en sus hogares, Señor. Para que tú, Señor, puedas liberar de toda enfermedad, de todo problema, Señor, que pueda haber en sus hogares. Y que en esta Navidad, Señor, ellos puedan encontrar el verdadero sentido de lo que es esta Navidad, Señor. Gracias, Señor Jesús, por permitirnos estar con estos niños en esta noche. Gracias, Señor Jesús, por tu presencia, Padre Santo.